ブラックドラゴン。1000年に一度生まれる最強の竜は、幼体の頃に本当の強さを持つ契約者の背中を見て育ち、宇宙に存在する特殊な石を手に入れることで、進化するという伝承が竜の国にはある。私、ドラゴンライダーネイラは、古き伝承を調べ上げ、相棒の竜、ティリアが生んだこの小さき黒き竜を、幼い頃より共に修行した、最高の心と強さを持つ親友に託すことにした。親友は、快く引き受けてくれて、生涯で一度しか結べない、契約の儀を使い、ベル、と名付けた小さき黒き竜を育て上げると、誓いを立ててくれた。この星の外、宇宙へ飛び立つ手段を得るため、私たちは、この世界にある一番高い山へ、相棒のティビアの背に乗りやってきた。レイラ、空を見て。何か光って。何この光るチケットは。待って、まだ昼なのに、急に空が黒く。あの乗り物は何？人が降りてきたわ。竜の国、ラビエルに住む、ブラックドラゴンの現在の契約者様ですね。ええ、そういうあなたは？私は、車掌の精霊、空。黒き竜の型を進化へと導く、黒曜石の場所まで、この汽車で案内するものです。それじゃあ、これがこの空より高い場所へ導く、伝承に出てくる箱舟？明らかに、この星の文明レベルを超えている。空さんって言ったかしら？この列車には、私たち全員が乗れるのかしら？いいえ、この星で、旅に連れて行けるのは、一人と、小さな竜の方のみとなります。あ、レイラ。いいの、分かってたことだから。私の役目は、あなたたちをここまで送り届けること。共に行くことはできないけれど、これを持って行って。これは、ティリアの全力の炎が込められているわ。行くわよ、ティリア！ブレーククライシス！3度だけは伝えるから、危険が迫ったら迷わず使って。ありがとう。危険な状況にはなりたくないけど、その時は力を借りるわ。アイナ、頼んだよ。ベルと無事に旅から帰ってきて。それでは、間もなく鉄道が発車します。お客様、ご乗車をお願いします。わかったわ。行くわよ、ベル。わリリア、行ってらっしゃい。ベル、アイナー。行ってくるわ、リリア、レイラー。チケットは、これでいいのかしら？銀河鉄道、ドラゴンテイル行きのチケットですね。拝見しました。そうだったんですね。ベルがそんなにすごい竜だったなんて。本当よね。宇宙の世界には、竜って生き物は存在しないし、聞いたこともなかったから、最初は目を疑ったもの。けど、結局のところ今は弱いんだろ？なんですぐ喧嘩を売るようなこと言うのかな。ライハのピンチを救った時は、ちょっとかっこよかったのに。もういいな。この人はそういう人ってのは分かったから。ほう、それは一体どういう意味だ？アイナ嬢。疲れるってことよ。あのさ、話を戻すけど、なんだっけ？黒曜石って一体どこにあるんだろうね。黒曜石は通常の惑星にあるのではなく、月と太陽が交わるポイントに現れる時空の裂け目の中にあるのです。ストラさん、それってもしかして。そうです。ライハ様、ドラゴンヘッドとドラゴンテイルはご存知ですか？ええ、もちろん知ってるわ。星座に出てくる学問で習ったことだもの。どういうこと？ライハ、アイナの世界にも月と太陽はあるでしょ？ええ。月と太陽は円を描くようにぐるぐると回り続けてるんだけど、その軌道が交わる部分が2つあるのよ。わかりやすい絵だね。ありがとう。まあ、つまりこの2箇所のどちらかに黒曜石はあるってことでいいのかしら？ソラさん。その通りです。
ライハ様。しかし、黒曜石はどちらのポイントにもあるのです。どちらかを手に入れたらいいってわけじゃなさそうね。はい。そもそも黒曜石というのは、もともとベル様が持っていた力と、これから新しく手に入れる力のことを指すのです。どういうことかしら。ブラックドラゴンは、過去、現在、未来にも、ベル様だけしかいないということです。ますます意味がわからんな。そうですね。過去の姿、名前は違いますが、ベル様が亡くなられた時、力と魂が2つに分かれ、それぞれのポイントへ移るのです。過去に亡くなられたベル様の力や経験を封じた黒曜石は、尻尾の交差ポイントにあり、契約者、アイナ様の強さを見た、ここにいるベル様が、頭の交差ポイントにある進化の黒曜石を手に入れ、2つの石を取り込み同化することで、新たな力を得た本性のブラックドラゴンへと進化を遂げるのです。まるで潜水術におけるドラゴンテイルそのものね。つまりここにいるベルが何度も死んでは同じことを繰り返しているの？話を聞く限り転生って言うべきなんだろうね。そうです。私が伝承に詳しいのも歴代の今のアイナ様と同じベル様の契約者の方と何度か旅をしたからです。道理で伝承に詳しいわけだわ。これからこの子の力と経験が込められた黒曜石を先に取り戻しに行くのね。はい、そういうことになります。お前たち、今の盗聴で話は聞いていたね。へい、もちろんでさ。黒曜石か。赤く揺れそうだ。いっちゃやるか。バカみたいに行き先も喋ってくれたからね。このままつけて宝を横取りするよ。イエスサー。まあ、幸い場所は分かってるんだ。前のように長距離ワープで向かうんだろ。はい。あと一度の長距離ワープを使った後に、しばらくエネルギーの充電が必要となりますが、力の黒曜石のポイントまでは、すぐに飛んでいけます。いよいよ私たちの目的が定まってきたわね。ベル、あなたは私が必ず進化させてみせる。それでは皆様、これより長距離ワープに入ります。今回は長めの高速移動となるので、安全のため着席してベルトを締めてください。今回のワープは長かったね。それだけ遠くに来たってことよね。どういう原理なのか興味がつきんな。本当にすごかったわよね。そうして僕らは力の黒曜石がある月と太陽の尻尾の交差点、ドラゴンテイルの時空の裂け目へと突入した。この時の僕らは忍び寄る影のことなど知る由もなかった。ब्लैक ड्रैगन। ड्रैगन देश की किंवदंती है कि 1000 साल में एक बार जन्मा सबसे शक्तिशाली ड्रैगन एक ठेकेदार की पीठ देखकर बड़ा हुआ था। वह ब्रह्मांड में मौजूद एक विशेष पत्थर पाकर विकसित होता है, ऐसी मान्यता है। मैं ड्रैगन वाइड्रीला ने पुरानी किंवदंती का अध्ययन किया और अपने साथी टीरिया के इस छोटे काले ड्रैगन को अपने बचपन के दोस्त को सौंपा, जिसके पास सबसे मजबूत दिल और शक्ति है। मेरे दोस्त ने खुशी से स्वीकार किया और जीवन में एक बार मिलने वाले अनुबंध का उपयोग करके डेल नाम के इस छोटे काले ड्रैगन को पालने की कसम खाई। इस ग्रह से अंतरिक्ष जाने का तरीका पाने के लिए हम दुनिया के सबसे ऊंचे पर्वत पर टीरिया की पीठ पर सवार होकर आए हैं। लैला, आकाश देखो। अरे क्या हुआ? ये चमकता टिकट है। क्योंकि अभी दिन है, लेकिन आसमान जमीन पर आ रहा है। वह वाहन क्या है?
क्या कोई उतरा है? मैं ब्लैक ड्रैगन का वर्तमान ठेकेदार हूँ, जो ली के देश रवियल में रहता है। हाँ, तुम वही हो? मैं कंडक्टर सोरा हूँ। यह ट्रेन आपको ऑब्सीडियन के स्थान तक ले जाएगी, जो काले अजगर के कंधों पर है। तो क्या यह वह बॉक्स है जो आकाश से भी ऊपर ले जाता है, जैसा कि किंवदंती में है? यह ग्रह की सभ्यता से आगे है। क्या आपने सोरा कहा? क्या हम सब इस ट्रेन पर चढ़ सकते हैं? नहीं, केवल एक व्यक्ति और छोटा ली ही इस ग्रह पर यात्रा कर सकते हैं। लैला, हाँ, यह है। ठीक है, क्योंकि मैं जानता था मेरा काम था तुम्हें यहाँ तक पहुँचाना। मैं साथ नहीं जा सकता, लेकिन यह लेकर जाओ। इसमें टीरिया की पूरी शक्ति की लपटें हैं। चलो टीरिया, रिले क्राइसिस। धन्यवाद। खतरे से बचूंगी, पर मदद लूंगी। ऐना, तुम पर भरोसा है। बेल के साथ यात्रा से सुरक्षित लौट आना। कुछ ही समय में रेलगाड़ी रवाना होगी। यात्रियों, कृपया सवार हों। चलो बेल। टीरिया, सफर मुबारक हो। बेल, ऐना, मैं आ रही हूँ। क्या ये टिकट ठीक है? गैलेक्सी रेल मार्ग ड्रैगन टेल के टिकट हैं ये। आपसे मिलकर खुशी हुई। हाँ, ऐसा ही था। बेल इतना शक्तिशाली ड्रैगन था। यह सच है। हमारी दुनिया में ड्रैगन नहीं है, कभी सुना भी नहीं, तो पहले मुझे यकीन नहीं हुआ। क्यों ऐसा कहते हो जो लड़ाई तुरंत खत्म करे? लाइफा को बचाने पर थोड़ा कूल लगा था। बस काफी है। मुझे पता था वह ऐसा व्यक्ति है। अच्छा, इसका मतलब क्या है? अरे अब ऐनाजो, थकान का मुझे मतलब और है। कुछ समझ नहीं आ रहा। अच्छा, खैर, कहानी पर अच्छी लौटें। बात है वो कि क्या जगह था? पता है। ऑब्सीडियन कहाँ होगा? ऑब्सीडियन सामान्य ग्रहों पर नहीं, बल्कि चंद्रमा सूर्य मिलन बिंदु पर अंतरिक्ष काल की जड़ में है। श्री सोलो, क्या आप कह रहे हैं? हाँ, लाइफा। क्या आप ड्रैगन हेड और ड्रैगन टेल जानते हैं? हाँ, मुझे पता है। नक्षत्र विज्ञान में यह सीखा था। क्या मतलब? लाइफर को पाना ही आईना सब की कुछ दुनिया नहीं? में भी चांद और सूरज है ना? चंद्रमा सूर्य वृत्त में घूमते हैं, पर दो जगह उनकी कक्षाएं काटती हैं। ये समझने में आसान चित्र है। धन्यवाद। तो इन दो स्थानों में से एक में ऑब्सीडियन होगा, श्री सोलो? बिल्कुल सही, लाइफा। लेकिन ऑब्सीडियन दोनों बिंदुओं पर मौजूद है। ऑब्सीडियन जेल की मूल शक्ति और भविष्य की शक्ति को दर्शाता है। तुम्हारा क्या मतलब है? ब्लैक ड्रैगन अतीत, वर्तमान और भविष्य में केवल जेल का ही है। हाँ, ऐसा ही है। पूर्व अवतार और नाम अलग हैं, पर जब बेल मरते हैं, उनकी शक्ति और आत्मा दो हिस्सों में बंट जाती है। पूर्व बेल की शक्ति वाला पत्थर पूंछ के चौराहे पर है, और ठेकेदार ऐना की ताकत देखकर यहाँ मौजूद बेल ने सिर के चौराहे पर दैवीय पत्थर लिया। दोनों पत्थर मिलाकर वे नई शक्तियों वाले इस युग के ब्लैक ड्रैगन बन जाएंगे। बिल्कुल पुरानी कला में ड्रैगन की पूंछ जैसा। क्या जेल बार बार मरकर दोहरा रहा है?
लगता है पुनर्जन्म कहना चाहिए। हाँ, ऐसा ही है। मैं विद्या जानता हूँ क्योंकि मैंने जेल के पूर्व ठेकेदारों के साथ कई बार यात्रा की है। मैं परंपरा से वाकिफ हूँ। अब बच्चे की शक्ति वाला पत्थर लेंगे। बिल्कुल सही। अरे तुम लोग अभी जो सुना वो समझे ना? अरे बेशक, ऑब्सीडियन मैं या लाल कहूंगा दिखने पिप, लगता पिप, है। पिप। हाँ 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 सर। ए कुत्ते, मूर्ख की तरह पेड़ भी बोल पड़ा। अब मैं खजाना लेकर भाग जाऊंगा। पहले की तरह लंबी दूरी तय करनी होगी। लंबी यात्रा के बाद ऊर्जा रिचार्ज करनी होगी, पर ऑब्सीडियन बिंदु तक जल्द पहुंच जाएंगे। हमारा लक्ष्य तय हो गया है। बेल, तुम्हें जरूर विकसित करूंगी। अब हम और लंबी दूरी की यात्रा शुरू करेंगे। यह तेज गति की यात्रा होगी। कृपया बैठें और सुरक्षा बेल्ट बांधें। इस बार का वार्प लंबा था। इसका हाँ, सिद्धांत तुम क्या बहुत है? दूर आ गए। मुझे कोई दिलचस्पी नहीं। हाँ, ठीक है। हम शक्ति के ऑब्सीडियन चंद्र सूर्य की पूंछ के चौराहे ड्रैगन टेल के अंत में पहुंचे। तब हमें रेंगती छाया का कोई ज्ञान नहीं था। Black Dragon. Once every 1,000 years, the strongest dragon is born. It grows up watching the back of a true contractor and evolves by obtaining a special stone that exists in the universe. This is a legend passed down in the land of dragons. I, the dragon Widerilla, researched this ancient lore and entrusted this small black dragon, born to my companion Tyria, to my dearest friend, who possesses the greatest heart and strength, and with whom I have trained since childhood. My friend graciously accepted, and invoking the sacred bond that can only be formed once in a lifetime, vowed to raise this little black dragon, whom I named Del. To find a way to fly beyond this world and into the cosmos, we rode on the back of Tyria to the highest mountain on Earth. Layla, look at the sky. Huh? Did you do something? This glowing ticket. But it's still daytime. Why is the sky falling? What's that vehicle? Did someone descend? I'm Sora, the conductor for the Black Dragon residing in Lee's country, Raviel. So it's you? This train will take you to the obsidian site that affects the Black Dragon's shoulders. So, is this the legendary arc that will lead us higher than the sky? Clearly beyond this planet's tech. Did you mention Sora? Can we all board this train? Only one person and little Lee can travel on this planet. Layla, this is... I knew it. My role was to bring you here. I cannot go with you, but take this. It holds the full power of Tyria's flame. Go forth, Tyria. Relay crisis. Thank you.
I'll seek help if needed, though. Aina, I'm counting on you. Come back safely from your journey with Belle. The train will depart shortly. Passengers, please board now. Let's go, Belle. Wow! Tyria, take care. Belle, Aina. I'm coming. Whoa! Are these tickets okay? You have tickets for the Galaxy Railroad, Dragon Tail Line. Nice to meet you. That's right, wasn't it? Belle was quite an amazing dragon. That's right. In our world, dragons don't exist. I'd never even heard of them, so I was skeptical at first. Why say something to end the fight so quickly? You were pretty cool when you saved Lifa. That's enough. I get what kind of person you are. अच्छा, इसका मतलब क्या है? Oh, jeez. ऐ It means नाजो, I'm tired. मुझे और कुछ समझ नहीं आ रहा। Oh, right. खैर, Back to the अच्छी बात story. है कि जगह पता है। What was it again? Where exactly is this obsidian located? Obsidian isn't on normal planets, but at the space-time nexus where Moon and Sun meet. Solo, could it be that? That's correct, Lifa. Are you familiar with Dragonhead and Dragontail? Yes, of course I know. It's something I learned in astronomy. What do you mean? Seems we can't just grab Does a lifer. Aina's world have a moon and sun too? The moon and sun orbit in circles, but their paths cross at 2 points. That's an easy picture to understand. Thank you. So, Solo, the obsidian could be at either of those 2 spots, right? Yes, that's right, Lifa. However, obsidian is found at both points. Obsidian refers to Gel's original power and the new power he'll acquire. What are you saying? Black Dragon exists only as Gel in past, present, and future. Indeed. Though the form and name may differ, when Belle passed, his power and soul split in 2, each moving to a focal point. The obsidian sealing Belle's power from his past life lies at the tail intersection. Witnessing Aina's strength, Belle, now present, shall obtain the divine obsidian at the crown intersection. By uniting the 2 stones, he will ascend as the Black Dragon of this era, imbued with new power. It's just like the dragon's tail in ancient lore. So, Gel here's died repeatedly? From what I hear, we should call it reincarnation. That's right. I know the lore from traveling with Gel's contractors, like the current Aina. You know the lore well? We'll get the kid's power stone first. That's correct. You guys were listening just now, weren't you? Of course, I'll say yes, sir. Haha, yes, sir. Even that idiot was blabbing, so I heard everything. I'll keep this up and snatch the treasure. पहले की तरह लंबी दूरी तय करनी होगी। After one more long warp, we'll recharge before quickly reaching the power obsidian point.
Our goal's finally set. Belle, I'll evolve you for sure. Wow! Now everyone, we're entering a longer distance walk. For safety, please sit down and fasten your seatbelts for this extended high-speed travel. This walk took quite a while, didn't it? इसका सिद्धांत क्या है? Yes, we've come मुझे so कोई far. दिलचस्पी नहीं। Exactly. We then rushed to the Dragon Temple, where the moon and sun's power intersect. At that time, we knew nothing of the lurking shadow.